Һаумыһығыҙ, хәйерле кис, хөрмәтле дуҫтар. Һаумыһығыҙ, сәләм. Әйҙәгеҙ әле, дуҫтар, э, ныҡ ҡына итеп алҡышлағыҙ әле. Әйҙәгеҙ, алҡышлағыҙ, көлөгөҙ. Егеттәр, һыҙғырһағыҙ да була, кем һыҙғыра белә, әйҙәгеҙ. Һыҙғыраһығыҙ, көләһегеҙ, алҡышлайһығыҙ. Рәхмәт, дуҫтар, ҙур рәхмәт. Бына хәҙер инде мин үҙемдең сығышымдың видеоһын монтажлаған ваҡытта һеҙҙең ошо һыҙғырған көлгәндәрегеҙҙе һәрбер һеҙ көлмәгән урынға ҡуйып сығасаҡмын. Рәхмәт. Әйе, телевидение ул шундай сәйер, серле, үзенсәлекле бер әйбер. Э, чөнки бына э, кайсы бер кешеләр һинең телевидениела эшләгәнеңде белһәләр, бигрәк тә авылдарда киләләр дә шундук үзләренең төрле кайгыларын һөйләй башлайлар. Бына, кустым, юл юк, газ юк, акча юк, председатель шундай, быныһы шуныһы түгел. Шул вакыт мин э, үземде ниндидер табиб һымак тоям. Миңа пациент килә лә, үзенең булган барлык авыруларын һөйләй башлай. Бына стоматология, кардиология, гинекология, урология, проктология барыһын да миңа һөйләй. Ә мин бит педиатр. Ул аңламай, мин уның авылына председатель нинди молодец икәнен төшерергә килгән, ә ул бына шулай-шулай дип миңа хәбәрен һөйли. Аңлап бетмәгән. Һәм, дуслар, әйткем килә, телевидение ул алдаксы. Телевидение ул безнең барыбызны ла алдай. Һез уга ышанмагыз. Әйе, ул безне алдай. Мин беләм, Телевизордан шулай дип әйттеләр. Һәм бына без һеҙҙең менән рәхәтләнеп, төрлө әкиәт ҡарап, ҡыуанып ултырған мәлдә улар шым ғына, хөкүмәт шым ғына беҙҙең газға, утҡа, бензинға, икмәккә хаҡ арттыра. Эйе, беҙ ҡыуанған мәлдә. Телевидениела төрлө тапшырыуҙар бар. Шуларҙың бер йәнһүрәтендә, мәҫәлән, эт ғаиләһе бар. Уның атаһы бер төр, әсәһе бер төр, ә балалары бишеһе биш төрлө. Төрлө порода, биш төрлө. Минем хатын кала кызы буларак шуларны күрә лә аптырай. Ничек ул улай ди, ничек шулай була ул ди. Мин авыл егете буларак аптырамайм, чөнки мин эт туйларын күргән бар. Уларның бит әсәһе кәнтәй. Бына шулай. Һәм бына яңалыктар караһам, мин бөтенләй аптырайм. Яңалыктар караһам, безнең илде санкцияләр менән кысалар. Санкцияләр менән кысалар, бәлки мин икътисадты, сәясәтте аңлап бетмәймдер, бер нәмә белмәймдер, әмма шул вакытта мин үземне матур, зур, Нык, ашамлык менән тулы, ягулык менән, алтын менән тулы өйдә утырган һымак хис итәм. Ә тышта йөргән шул малайдар ишегеңде ас, ә то без һиңа уйнамайбыз дигән һымакта. Шулай дип тоям. Безнең базда картуф тулып ята. Ә без уларга барып, безгә чипсы бирегез әле дип һорайбыз. Без уларга газ бирәбез, ә алар безгә акчасын түләмәйләр. Без аларга тагы да, бына һеҙгә яңы, ҙурыраҡ ташламалар менән газ алығыҙ, алығыҙ, алығыҙ тибеҙ. Уҫырып тултырығыҙ баллондарығыҙҙы, тип әйтергә ине уларға. Күтегеҙҙән килһә. Беҙҙе бала саҡтан уҡ шулай өйрәтәләр. Һиңә таш менән ташлаһалар, һин аш менән ташла дип. Бына шулай, әйе бит? Дуҫтар, Телевидение турында һөйләгәс, тагы ла бер мәгълүмат һеҙгә. Бына беҙ өсәүләп Фидан, Кәкре Сүкеш, Марсель Бытбылдык һәм мин һеҙгә өр-яңы тамаша әҙерләйбеҙ. 26-нчы, 25-нче, 25 февраль көндө сәғәт киске 8-дә Өфө дәүләт сәнғәт академияһының уҡыу театрында һеҙҙе өр-яңы ток-шоу Ятып калганчы, һатып кал дигән тамаша көтә, шуңа күрә һезнең барыгызны да анда күрүебезгә бик шат булырбыз. Шулай ук безнең махсус кунакларыбыз Рөстәм Гыйззатуллин, Асия Шахмина һәм Алмаз Амиров та булачак, шуңа күрә рәхәтләнеп күңел ачырбыз. Бик күңелле булыр, килегез. Миңа был булды дигәнме, чөнки телевидениелә рекламаһы булмай, шуңа мин ошо рекламаны тыгып бирергә булдым. Һәм тагы ла Тагы кайсы бер айфонлы кешеләр, кайсы бер айфонлы кешеләр шулай һөйләшә. Минем айфоным шылтырай. Яки мин айфонга төшереп алайык әле, әйдә дип. Я, айфонымды алып бир әле диләр. Ә нигә калганнар алай һөйләшмәй? Уйлап караек. Минем Самсунгым звонит итә дип әйтмәйбез. Яки Әйдә әле, Nokia-га фото төшик әле. Яки, а, Huawei-м төшеп китте. Кемдәр аңламаны, быныһы 25 кадр тығып ҡараны. Вә, рәхмәт, егеттәр, ҡыҙҙар, малайҙар, ҙур рәхмәт барығыҙға ла. Ҡайтып ҡалайым, хәҙер минең яратҡан тапшырыуым башлана телевизорҙа. Һау булығыҙ.